Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыд цӕттӕ стӕм коронавирусӕй хи бахъахъхъӕнынмӕ, Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта инфекцион хайад. Цы мадзӕлттӕ ист цӕуы вирусы ныхмӕ, уагъд ӕрцыд оперативон штабы фыццаг рабадт. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ Дзуццаты Тамерлан нысан кӕны юбилейон бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы территорийыл коронавирусӕй рынчынтӕ нӕй, уый ӕхсызгон хъуыддаг у, фӕлӕ алы цивилон бӕстӕ дӕр хъуамӕ цӕттӕ уа цыфӕнды ӕппӕрццаг уавӕрмӕ. Уый хынцгӕйӕ президент Бибылты Анатоли азылд ӕмӕ бабӕрӕг кодта инфекцион хайад, куыд цӕттӕ у рынчындон рынчынты райсынмӕ. Азылды рӕстӕджы бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыд нӕ къорд дӕр. Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта инфекцион хатт коронавирусӕй рынчынты райсынмӕ куыд цӕттӕ, уый. Хуссар Ирыстоны сӕйраг инфекцион дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы ацы хады карантины ис ӕртӕ адӕймаджы. Коронавирусы инфекцийы фӕдыл сын саразгӕ тестытӕ равдыстой ӕппӕрццаг нысаниуӕг. По тому состоянию, которое обуславливало тяжесть, то есть по пневмонии, пневмония разрешается, самочувствие состояние лучше. Лихорадки нет, но фоновое состояние надо еще дообследовать. Бибылты Анатолий цымыдис кодта медицинон кусджытӕ сӕрмагонд хъахъхъӕнынады уӕлӕдарӕсӕй куыд ифтонг сты, уымӕ. Медперсонал хъуамӕ ифтонг уой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уӕлӕдарӕсӕй, цӕмӕй вирусы фӕзынды рӕстӕджы сӕ бон уа рынчынтӕн ӕдасӕй хос кӕнын. Я беспокоюсь о врачах самих, которые будут заниматься, там, не дай бог, с зараженным здесь этим вирусом. Нам в первую очередь в данном случае надо обезопасить врача, медработника надо обезопасить. Да. Вот я об этом говорю. И сделайте все условия для того, чтобы медработник был как бы в безопасности. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм ис медицинон кусджытӕн сӕрмагонд хъахъхъӕнынады уӕлӕдарӕсы иуӕй-иу фӕсауӕрцтӕ. Костюмы химической защиты. Они сегодня после обеда уже будут, их можно использовать. Паддзахады сӕргълӕууӕг азылд инфекцион боксты. Ныры рӕстӕджы ам райсӕн ис 80 адӕймаджы. Интенсивон терапияйы палатӕты ӕвӕрд ӕрцыдысты ИВЛ-ы, ома рӕуджыты вентиляцийы аппараттӕ. Ам ма бацӕттӕ кодтой палатӕтӕ карантинӕн дӕр. Фӕнд кодтой инфекцион хайады ИВЛ-ы 10 аппараты сӕвӕрын. Фӕлӕ Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной республикӕйы цы рӕуджыты вентиляцийы аппараттӕ ис, уыдон. Поставьте их и закройте дверь, и чтобы они были здесь именно. Мы будем знать, что вот у нас есть вот эти там 8, 10 или там 14 аппаратов, которые стоят уже готовые. Там. Дзырд цыд коронавирусы инфекцийы фӕзыныны рӕстӕджы рынчынтӕн хос кӕныны тыххӕй республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг корпус бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Ожидать лучшего, готовиться к худшему. Вот как раз тот момент, когда мы ожидаем лучшего, а готовимся к худшему. Вот нельзя это упускать ни в коем случае. Бязырты Стелла, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы вирус ма апарахаты ныхмӕ мадзӕлттӕ райсын. Ацы фарсты фӕдыл уагъд ӕрцыд оперативон штабы рабадт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рабӕрӕг сты фӕткхалӕн цаутӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрады рдыгӕй фӕкарздӕр сты райсгӕ мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Коронавирусы ныхмӕ архайды фӕдыл оперативон штабы фыццаг рабадт уагъд ӕрцыд рауӕрӕхдӕргонд скондӕй. Ӕмбырды дзырд цыд республикӕйы вирус ма апарахат кӕныны ныхмӕ мадзӕлттӕ райсыны фӕдыл. Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры рӕстӕджы республикӕйы коронавирусӕй иунӕг рынчын дӕр нӕй. Хӕдзары карантины ис 180 адӕймаджы. Зарегистрировано у нас 111 студентов, которые находятся в самоизоляции. Мы знаем, что они приезжают из России с учебы. 8-9 случаев это военные, которые также находятся в самоизоляции, и другие граждане, это 69 человек. Всего их 180 человек. В стационарных условиях у нас на сегодняшний день находятся 6 человек, из них трое в Ленингоре и трое в инфекционной. Было 9, 9. Значит, 9 в городе? Да, в городе было 9, но после очередных лабораторных наших исследований, которые мы вчера провели, шестерых отпустили уже домой. На сегодняшний день 3 человека находятся. С нашей стороны они уже не интересны, но у них просто есть некоторые клинические катаральные явления, и врачи посчитали нужным все-таки пока их оставить и долечить. 20 ӕмӕ 13 мартмӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны фадыгмӕ цӕстдарды комитеты тестытӕ уагътой пациенттӕн, коронавирус сын ис ӕви нӕй, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Фӕлӕ уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр вирус нӕ разынд. Выявленных случаев коронавируса у нас нет. И работа в этом направлении продолжается. Каждый случай мы подробно разбираем и будем в дальнейшем в этом направлении работать. Что же касается исполнения постановления, которое правительство недавно утвердило, то по поручению и президента, и во исполнении данного постановления нашими сотрудниками были проведены контрольные мероприятия. Вот пункт 4 по тем объектам, пункты 6, 4,6 по проверке, закрыты ли не объекты или нет. На сегодняшний день весь город проверен, Цхинвальский район проверен, объекты закрыты. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Валериан Алиханты хицауады сӕрдарӕн фехъусын кодта информаци Ручъы уадзӕн пункты регистрацигонд ӕрцӕуӕг фӕткхалӕн цауты фӕдыл. Рабӕрӕг сты, мӕгуырау эпидемиологон уавӕр кӕм ис, ахӕм бӕстӕтӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕрыздӕхыны факттӕ. Пограничная служба выполняет свои функциональные обязанности на пункте пропуска РУК по охране госграницы дополнительно осуществляет регистрацию, анкетирование граждан. Анализ результатов работы показывает, что поток пассажиров на въезд в Республику Южная Осетия не уменьшается. Ну, здесь речь идет с момента введения карантина, то есть и начала анкетирования, когда мы начали. Это 28 марта и 29 марта, то есть, соответственно, 688 человек на въезд и 29 числа 650 человек. Ну, уменьшение несущественное. Граждане, прибывающие из Российской Федерации и других иностранных государств с неблагоприятной эпидемиологической обстановкой, в том числе и из Грузии, не заявляют о себе, скрывают факт пребывания за границей. Ну, таких случаев было очень много. Нам удавалось в некоторых случаях выявлять, в некоторых случаях у нас как бы информации не было по ним. Ӕппӕт республикӕйы дӕр карантин баконд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кодта мидхъуыддӕгты министрад дӕр. Басгарӕн мадзӕлттӕ ныридӕгӕн дӕр уагъд ӕрцыдысты 127 объекты. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Тыбылты Эльвира, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы фӕдыл сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ равдисын хъӕуы ӕмбаргӕ ахаст, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ, банысан кодта Тадтаты Алан парламенты ӕмбырды. Вирус нӕ республикӕйы территорийыл ма апарахат кӕныны тыххӕй ӕмбырды размӕгонд ӕрцыдысты ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирус ма рбауадзын ӕмӕ апырхы ныхмӕ мадзӕлттӕ райсыны фарстытыл. Ӕмбырды хайад райстой депутаттӕ ӕмӕ парламенты аппарат. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, кӕд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад уагӕвӕрд райста паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ сыхгӕныны фӕдыл, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонимӕ арӕныл дӕр, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ бар уыдзӕн нӕ республикӕмӕ уӕзтӕ ӕмӕ фыццаг рады хъӕугӕ продукттӕ ласынӕн. По поводу провоза продовольственных товаров и товаров первой необходимости. По информации из таможенного управления Северной Осетии, данные машины будут проезжать в обе стороны, но в машинах должен быть только один человек, это водитель. И сейчас в правительстве тоже разрабатывается вопрос, чтобы эти водители тоже после рейса были на карантине. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕрсидт республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕмбаргӕ ахаст равдисой коронавирусы фӕдыл сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ ӕмӕ хъахъхъӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы территоримӕ тӕссаг вирус ма рбахауа ӕмӕ ма апырх уа уый фӕстиуӕгӕн. Я бы хотел обратиться ко всем, чтобы с пониманием ко всем этим мерам отнеслись. Не дай бог, хоть один больной попадет в Республику Южная Осетия, это уже не один больной будет, а под подозрением будет очень много людей. Так что максимально ограничить выход из дома, как самим, так и членам наших семей. Тадтаты Алан депутаттӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлой адӕмимӕ ӕмӕ сын хъусын кӕной бӕлвырд информаци, цӕмӕй ма халой карантины режим. На совещании у президента оно было обозначено, чтобы мы тоже, как депутаты парламента, вот, следили за ситуацией, доводили до своих избирателей те меры, которые принимаются, чтобы это все исполнялось. В том числе и если в наших округах где-то несанкционированно работают магазины, которые по постановлению правительства закрыты, чтобы мы на это тоже обращали внимание. Хуссар Ирыстон у чысыл республикӕ ӕмӕ нӕм иу рынчын дӕр куы уа, уӕддӕр ацы хъуыддаг гӕнӕн ис стыр зиан ракӕна нӕ чысыл нымӕц адӕмӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар. Кокойты Анжела, Гаглойты Ацӕмӕз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбарындзинад равдисын. Ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дуне дӕр коронавирусӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн ист цӕуынц ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Уый хынцгӕйӕ нӕ горӕты медицинон уагдӕтты дӕр баконд ӕрцыд карантин. Ныртӕккӕ уыдон цы режимы кусынц, уымӕ цымыдис кодта науцалцӕг Битеты Иринӕ. Коронавирусы тӕссагдзинады фӕстиуӕгӕн республикӕйы ӕппӕт медицинон уагдӕтты баконд ӕрцыд карантин ӕмӕ сӕм бацӕуыны бар нӕй. Ацы хъуыддаг хосгӕнӕн уагдӕтты къухдариуӕгады сӕрмагонд фӕндон нӕу, фӕлӕ у ӕдасдзинады мадзал. Кӕд адӕм фӕдзӕхст цӕуынц, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, бирӕтӕ ацы фӕдзӕхст мурмӕ дӕр нӕ дарынц. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу рынчынты бӕрӕг кӕнын. Чи фӕрынчын, тӕвд кӕмӕ ис, уыдонмӕ дохтыртӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм. Уыдонмӕ бадзурын хъӕуы мӕнӕ ахӕм номыртыл: 45, 26, 08. Инфекцион хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Элеонора куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ, фӕстаг рӕстӕджы инфекцион хайады рынчынты чи бӕрӕг кӕны, уыдон ӕмбаргӕ ахаст ӕвдисын райдыдтой карантины мадзӕлттӕм. Учитывая всеобщую настороженность по развитию респираторно-вирусных инфекций, население подошло с ответственностью, с пониманием. У нас режим работы стал более жесткий, посетителей нет. Все подошли к этому вопросу с пониманием, и мы работаем в положенном режиме. Ограничены посещения, больные у нас изолированы, в палатах боксированных, получают свое лечение, получают питание. Ивындзинӕдтӕ бандӕвтой рынчындоны химӕисӕн хайады куыстыл дӕр. Карантины рӕстӕджы ардӕм чи рбахауы, уыцы рынчынты басгарынц ӕрмӕстдӕр боксон палатӕйы. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты, цӕмӕй инфекци ӕппӕт хайадыл ма апырх уа, уымӕн. У нас по больнице нашей отменены все плановые госпитализации. Приемное отделение работает только для экстренных больных. Изменения произошли у нас только с боксированной палатой, куда мы заводим всех больных, температурящих, чтобы остальные кабинеты, смотровые и другие процедурные, они у нас не были инфицированы. У нас в условиях боксированной палаты есть отдельный вход. Минуя приемное отделение, пациент может быть завезен в боксированную палату. Рядом есть рентген-кабинет, где непосредственно делаем рентген органов грудной клетки. И уже на месте решаем, куда мы дальше отправляем больного, в инфекционное отделение или же дальше смотрим в наших кабинетах смотровых. Химӕисӕн хайады лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы рынчынты адих кӕнынмӕ. Пневмонияимӕ чи бахауы, уыцы рынчынты бакӕнынц инфекцион хайадмӕ. Кӕд ӕмӕ пневмония бактериалон у, уӕд рынчыны схуыссын кӕнынц пульмонологион хайады. Ацы хъуыддаджы адӕм хъуамӕ ӕмбарой, уӕ ӕввахс адӕймаджы рынчындоны куы схуыссын кӕной, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй нӕу алы уысмӕй бӕрӕг кӕнын. Воспользоваться моментом и обратиться к нашим согражданам, чтобы проявили сознательность, почувствовали ответственность за состояние здоровья окружающих их людей, людей, которые проживают с ними в одном доме, в одной квартире. Надо уйти на самоизоляцию тем, которые приехали из государств, где зафиксированы случаи коронавирусной инфекции. Это первое. А вообще нашему населению положено, как и везде, самоизолироваться. То есть избегать пребывания в тех местах, где есть скопление людей, не посещать какие-то массовые мероприятия. Изолироваться в домашних условиях. Тем более у нас выраженный частный сектор, я думаю, что не составит труда изолироваться в частном доме, в своем огороде, в своем палисаднике. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбарындзинад равдисын, сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ медицинон уагдӕттӕ се ппӕт дӕр сты сӕрмагонд режимы. Дохтырты куы нӕ хъыгдарӕм, уӕд сын уымӕй ӕххуыс кӕнӕм сӕ вазыгджын куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Битеты Ирина, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Карантин баконды хъуыддаг мӕгуырауӕрдӕм бандӕвта интернеты лӕггӕдтӕ ӕви нӕ, ацы фарст сӕвзӕрын кодта ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ. Ӕмбӕстӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ карантины фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр абонентты нымӕц ӕмӕ фӕлӕмӕгъдӕр бастдзинад. Мегафон Южная Осетия-йы къухдариуӕгад та куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ куысты къуыхцытӕ нӕй. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Алена. Мегафон Южная Осетия-йы къухдариуӕгад банысан кодта карантин бакӕныны фӕстиуӕгӕн хызӕгыл фылдӕр уӕз цӕуын кӕй райдыдта, уый. Хъуыддагой мидӕг ис ӕмӕ бирӕ адӕм карантины рӕстӕджы кӕй сты хӕдзары, уыдон нымӕцы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр, хызӕгыл цы уӕз цӕуы, уый дӕр. Ӕхсӕнадимӕ бастдзинӕдты фӕдыл специалист Бежанты Заринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, компанийы телекоммуникацион инфраструктурӕ цӕттӕ у лӕггӕдты гъӕд нӕ фӕмӕгуыраудӕр кӕнгӕйӕ ӕнӕкъуыхцытӕй кусынмӕ. Возросшая нагрузка на сеть прежде всего связана с самоизоляцией части граждан нашей республики в соответствии с постановлением правительства Южной Осетии. Можем сказать, что сеть нашей компании обладает необходимым запасом прочности, а именно емкость сети еще рассчитана на 30% потребления как трафика, интернет-трафика, так и голосовых услуг. Мегафоны къухдариуӕгад курӕг у абоненттӕй, цӕмӕй сӕ уавӕртӕм гӕсгӕ ма цӕуой компанийы офистӕм ӕмӕ бастдзинады аргъ фидой терминалты уылтыл, кӕцытӕ уӕвынад кӕнынц республикӕйы ӕппӕт территорийыл дӕр, афтӕ ма ӕфснайӕн банк онлайны уылтыл дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Настоятельно просим по мере возможностей с целью пополнения счета воспользоваться наших абонентов безналичными способами оплаты. Конечно же, сотовая связь будет функционировать в прежнем режиме. Также подчеркну, со всеми вопросами, связанными с услугами нашей компании, каждый абонент может обратиться в бесплатную справочную службу 0500, а также написать на наши аккаунты в социальных сетях Instagram и Facebook. Бежанты Заринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, компанийы централон офис дарддӕр дӕр кусдзӕн ӕрвылбонон режимы. Рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд цӕрӕн массивы уӕвӕг офис. Республикӕйы районты уӕвӕг офистӕ кусдзысты сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ Знауыр ӕмӕ Ленингоры поселокты фондз сахаты онг ӕмӕ Дзауы поселочы та фыццаг сахатмӕ. Оттаты Алена Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ курдиат у алыварсон, афтӕ зӕгъӕн ис нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг, паддзахадон драмон театры сӕйраг режиссер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланӕй. Уый ӕппӕт дӕр йӕ царды снывонд кодта аивадӕн ӕмӕ нӕ коллегӕйӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гуыбузты Агуындӕимӕ. Дзуццаты Тамерлан у ахӕм адӕймӕгтӕй сӕ иу, кӕцытӕн стыр арӕхстдзинад ис хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Уый стыр хайбавӕрд бахаста национ театры райрӕзты хъуыддагмӕ. Йӕ аивадон фӕндаг райдыдта Цхинвалы музыкалон училищӕйы ам иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис актерон факультет. Юбиляр куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм дӕсныйад райста йӕ ныййарджыты фӕндоны ныхмӕ рацӕугӕйӕ, фӕлӕ фӕсмон никуы фӕкодта. Готовили меня всей семьей поступить куда-нибудь в Москву или в Питер. Там на все планы пришлось мне нарушить, как всегда, всем. И пошел на актерскую стезю. И до сих пор не жалею об этом, потому что то, что я сам выбрал свою профессию, это не чтобы можно было по-другому сделать свою жизнь, но если бы мне вернули опять те же времена, те же годы, я бы, наверное, выбрал все равно эту профессию. 1990 1992 азты йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы аивадон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны институты. 1994 азы ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ уыцы аз дыууынӕстӕм августы снысан кодтой паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Уӕды азты Хуссар Ирыстонӕн уыдысты тынг уӕззау рӕстӕджытӕ, рухс дӕттой графикмӕ гӕсгӕ куыстмызд уыд чысыл ӕмӕ уый дӕр афоныл лӕвӕрд нӕ цыд. Ахӕм уавӕрты дӕр Тамерланӕн ӕнтыст спектакльтӕ ӕвӕрын, кӕцытӕн уыд стыр ӕнтыст. Уӕд фӕбӕрӕг Дзуццаты Тамерланы продюсерон курдиат дӕр. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ архайды стыр ӕххуыс бакодта театры коллектив. Этот коллектив смог не умереть, смог остановить вот эту смерть театральную и вопреки войне, вопреки смерти, вопреки всем болезням, которые тогда тоже были, вопреки всем условиям. Потому что не было условий никаких. Около печки репетировали, около печки это все делали и создавали такие продукты, имеется в виду спектакли, что народ валом валил к нам на спектакли. Дзуццаты Тамерланы зонын райдыдтой театралон дунейы курдиатджын режиссеры ӕвӕрд спектакльтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи касти. Ног ӕвӕрд спектакльты фӕдыл-иу уайтагъддӕр айхъуыстысты сценӕмӕкӕсджыты ӕхсӕн. Ныры рӕстӕджы театры коллективӕн куыстӕн арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Тамерлан йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый фӕстиуӕгӕн бӕрндзинад фӕфылдӕр, фӕлӕ труппа рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ театруарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕны ног ӕвӕрд спектакльтӕй. А сегодня с нас и спрос больше. Ну вот мы все сделали, все, что, о чем вы мечтали, у вас есть. И давайте, работайте. И мы стараемся, мы работаем, потому что мы стараемся сегодня ставить спектакли, и сегодня вот, возобновлять те старые постановки, которые у нас были во Дворце культуры Совета профсоюзов, которые, где мы работали перед новым зданием, то сегодня мы восстанавливаем эти спектакли уже с другим оттенком. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Тамерлан зындгонд у куыд бирӕ телеуынынадон алӕвӕрдты уадзӕг, афтӕ дӕр. Ацы професси дӕр ын къаддӕр цымыдисон нӕу. Когда вот случайно пришел, заглянул на телевидение, то меня озадачили вопросом, вот нам нужно, чтобы ты завтра провел прямой эфир, завтра. Я сказал, никаких проблем. Я как пришел, так и остался. Спасибо коллективу телевидения, который меня, как говорится, принял и научил тем азам, которые я еще не знал, и понял для себя, что это такое. Во всяком случае, что я думаю, что на телевидении тоже мы создали, опять же, своими прямыми эфирами ту атмосферу в республике, которая сегодня очень необходима, потому что атмосфера открытости, атмосфера гласности, атмосфера взаимопонимания. Потому что Тамерланӕн бантыст хицӕн професситы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдисын, йӕ бӕстӕйы культурӕйы райрӕзтмӕ бахаста стыр хайбавӕрд. Йӕ архайды фӕстиуӕгӕн уымӕн бантыст ирон театры историйы ирд фӕд ныууадзын. Дзуццаты Тамерлан йӕ 55 азы юбилейы цытӕн абон арфӕтӕ исы йе ввахс адӕм ӕмӕ йӕ коллегӕтӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр арфӕ кӕны Дзуццаты Тамерланӕн. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Сӕ хъӕбатырдзинады никуы ферох уыдзӕнис фӕлтӕртӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты бирӕ адӕм сӕ цард рауӕлдай кодтой, цӕмӕй абон нӕ адӕм цӕрой сыгъдӕг арвы бын. Сӕ иу Джиголаты Текъли, кӕд уымӕн азтӕ иу ӕхсджытыл ӕруагътой сӕ уӕз, уӕддӕр тынг хорз хъуыды кӕны уӕды рӕстӕг ӕмӕ йӕ мысинӕгтӕ радзырдта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Джиголаты Теклейыл цӕуы 93 азы, фӕлӕ дзы рох ницы у. Тынг хорз хъуыды кӕны йе ппӕт цард, фӕлӕ уӕддӕр иуыл хуыздӕр хъуыды кӕны йӕ сабидуг. Ӕрымысыд, куыд ӕнӕмӕт ӕмӕ хъӕлдзӕг уыд, цалынмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Уӕд йӕ райгуырӕн хъӕу Снегӕй хӕст ма цыдысты нӕлгоймӕгтӕ се ппӕт дӕр. Хъӕуы ма чи баззад, уыдон куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Фӕлӕ хӕсты уӕззау рӕстӕджы ацы хъуыддагыл ничи хъуыды кодта. Алкӕй хъуыдытӕ дӕр уыдысты, фронты чи хӕцыд, райгуырӕн бӕстӕ фашисттӕй чи хъахъхъӕдта, уыдоныл. Ам куыстам чызджытӕ рымбырдысты мӕм-иу куыст фсӕртӕ уагътам, куы там цӕрӕтӕ амадтам. Фӕстӕдӕр йӕ кӕстӕр ӕфсымӕртимӕ ӕрцардысты Цхинвалы. Царды ӕппӕт уӕз ӕрӕнцой кодта ӕвзонг чызджы уӕхсчытыл. Текъле кусын райдыдта агуыридуруадзӕн заводы. Куыст уыд тынг уӕззау, уӕлдайдӕр та сылгоймагӕн, фӕлӕ быхстой, арӕзтой ӕппӕт дӕр уӕлахизы нысанӕн. Фӕстӕдӕр фронтмӕ акодтой Текълейы кӕстӕр ӕфсымӕрты дӕр, сӕ иу фӕстӕмӕ нал сымбӕлд йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Ацы хъуыддаг ӕрымысгӕ, Текълейӕ цӕссыг нӕ баурӕдта, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты йӕ хъӕбулты хуызӕн. Текъле бабыхста ӕппӕт маст ӕмӕ зындзинӕдтӕн, ӕмӕ нӕ фесӕфта йӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ, адӕмы уарзын ӕмӕ сын кад кӕнын. Уый ӕрымысыд ӕппӕт дунейы Стыр Уӕлахизы, Советтон Цӕдис фашистон Германы куы фӕуӕлахиз, уыцы хабар куы айхъуыст, уыцы бон. Игъаст йӕдӕ фӕхъуыстон. Кӕсыс, мердам, мердам, мердам. Мӕ, мӕ, мер, мер та чабы чохозано. Мӕ Йӕм кастӕн фӕйнӕрдӕм куы ӕвӕрдтаин. Стыр Уӕлахизӕй 75 азы фӕстӕ дӕр уый бӕллы фарастӕм майы Джаджалу фӕзуаты рацӕуын ӕмӕ ветерантӕн арфӕ ракӕнын. Хорзӕгонд уӕд дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй, нӕнызтӕй, нӕ мастӕй. Ацы лӕмӕгъ, фӕлӕ удыгъӕдӕй фидар сылгоймагимӕ фембӕлды фӕстӕ адӕймаг бамбары, ахӕм гоймӕгтӕ стыр фӕд кӕй ныууагътой махӕй алкӕй царды дӕр. Уыдон цӕвиттоныл ныры фӕлтӕртӕ ахуыр кӕнын царды уарзыныл, ӕппӕт йӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, нал ӕвварс адӕммӕ хӕлар ахаст дарыныл ӕмӕ сын бахъуыды рӕстӕджы ӕххуыс кӕныныл ӕмӕ цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр къухтӕ ма ауадзыныл. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асыст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ сыст уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 3 градусы. Ӕппӕт дунейы дӕр коронавирусӕй инфекци кӕй апарахат, уый фӕстиуӕгӕн президент Бибылты Анатоли ӕрсидт не мбӕстӕгтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, цӕмӕй уыдон ма паникӕ кӕной ӕмӕ ӕххӕст кӕной профилактикон мадзӕлттӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Сымах бакӕсут президенты сидтмӕ, ӕз та уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.